Ер дуне дӀаьха дац. 1000 шера хьо ваьха вале, дӀаьха мичад. Са уммата ханаш-м лоац, йоах пайхамаро. ДукхагӀа болаш бола нах-м 70 мара мара дац. 70% Элчан уммат 70 мара ца дахаш дӀакхалх. Хьалха бовраш ба, наггахьа тӀехьа бувлаш ба. БӀаьннел тӀехьа ваьлча вай тамаш я. Махьшаре хьалатта везаш йола ха я 50 тысяч лет. Фу леладу Ӏа, мича вода хьо, сенна воагӀа хьо аьнна доацаш, 50 тысяч лет латта везаш ва Ӏа, тахан вай дагардеш дола шераш да. 50000 سنة مما تعدون. Дунен чу оаш дагардеш дола шерашта юкъера 50 эзар шера латтаргва хьо, йоах Дала. Цу малхо ботт а баь, цу малхо кхорза а баь, цу малхо бухь а баь, йиш яйха, Даьла, вайна далле юкъе латтараш пайхамараш бар. ГӀо ала вай, пайхамарашкара деха вай, хьалхара пайхамар Адам вар-кх аьнна, Адама тӀа а баха, со вац, Нухьага ала аьнна, цунна тӀа а баьхка, ИбрахӀимага ала аьнна, цунна тӀа а баьхка, Мусайга ала аьнна, цунна тӀа а баха, Муса пайхамаро Ӏийса волча гӀо аьнна, цунна тӀа а баха, Ӏийса пайхамаро, массанена Даьла салам хилда цунна, дале Мухьаммад волча гӀо, из ва шоана шафаӀат да, из мара тахан махьшаре дӀайолае аьттув болаш цхьаккха вац шоана, ну йоаве шоай ха аьнна, цунна тӀа боагӀаргба уж, йоах пайхамаро. Ва со шафаӀат да, аргда аз, йоах. Ва со шафаӀат да. Дергда аз цу дийнахьа махьшаре дӀайолае яхаш дола шафаӀат, махьшаре йолаяр Даьла Элчано. Хоастама байракх сога я шоана. Лакхе волча Дала Ӏооттабаь болаш бола хьаст ба шоана са. Цудухьа йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: оаш ламаз эцача хана батти къамаргге дукхагӀа йиллалаш, пхьарс лакхагӀа биллалаш, наст лакхагӀа йиллалаш. Кхоана доагӀача къематден чухьа махьшаре доагӀаргда шо غرا محجلين. Нуре лепаш йовхьамаш къамаргаш йолаш, нуре лепаш пхьарсаш, настараш йолаш, ламаз ийдаь хинна хилара. Дукха даха шоай кӀоаргагӀа делаш из хӀама хьа. Цу хьаста тӀадоагӀача хана довзаргда шо. Я РасулаллахӀ, сенах довзаргда тхо хьона уммата юкъе, аьлча, цхьа къамаьл га аьннад пайхамаро. КӀормо Ӏаьржа говрашта юкъе, кӀай чухьар долаш, кӀай когаш долаш говр дӀачухийча, хьаер йовзаргьяр хьона, йовзаргьяр, иштта хургда шо махьшаре, иштта хургда шо махьшаре. Ламаз цӀена эцалаш. Цудухьа эггара дезагӀа дола Ӏибадат لا إله إلا الله محمد رسول الله аьнна ваьнначул тӀехьагӀа ламаз далар дезагӀа Ӏибадат хьадергдац. Парз ламазал дезагӀа цхьаккха ламаз дергдац, суннат ламазал дезагӀа цхьаккха Ӏибадат дергдац. Ламаз деш латтача хана парз ламаза Ӏа дешаш дола Къуръанал дезагӀа долаш дола Къуръан Ӏа дешаргдац. Цу чу Ӏа доаккхача салотал дезагӀа салот боаккхаргдац. Цу чу оалача لا إله إلا الله дезагӀа لا إله إلا الله цхьаннахьа аргдац. Цу чу Ӏа доаккхаш дола سبحان الله وبحمده дезагӀа цхьаккха سبحان الله аргдац. Иштта деза Ӏибадат да ламаз. Е ламаз шун кӀалхардоале, йоах пайхамаро, каша чу, махьшаре, тӀа мел доагӀар дайгӀа аттагӀа хургда шоана, Даьла возаллар, ламаз шун кӀалдусе, тӀа мел доагӀар шога чӀоагӀа хургда шоана. Дукха даха шоай ламаз лораделаш, ламаз лораделаш, ламаз лораделаш. Ши ламаз маьждиге де вӀаштӀехьаваьннар, ши ламаз жамаӀате аха вӀаштӀехьаваьнначоа ялсмале хьатӀаийцай шоана аз, йоах пайхамаро. Ӏуйра ламази, пхьера ламази аьнна доагӀа, Ӏуйра ламаз, малхбуза ламаз аьнна доагӀа. Малхбуза ламаз махьшаре деча сага, маьждиге деча сага къиношта гечдергда Дала аьнна цхьаккха къамаьл доагӀа. Шоай вӀалла вӀаштӀехьадоалача хана маьждиге даха хьажалаш. Могаш долаш, гӀолла долаш мел даха маьждиге даха хьажалаш. Вай дицдаь оамал я из. ДӀа Ӏарбий мехкашка хӀама тхьовра денз шоай хьа а доагӀаш, ламаза ма кхайккинге цу юхе мел вагӀар цхьа Ӏама а Ӏама, вай рузбане миссел хӀара пхе ламаза нах хьавӀашагӀбетталу хӀара маьждиге. МаллагӀа маьждиг дӀачувахача, ши мух, кхо мух боагӀаш дӀачуваргвац цхьан маьждиге. Ӏама а ховш, хьадоагӀаш. Вайна коммунист хьаюкъе ваьнна, укхо вай маьждиге юстара даьха, цхьа Ӏам дуллаш мара дац. Мукъа мел вола саг маьждиге вала везар. Тахан атта я, машина тӀехьа воагӀа хьо маьждиге хьачуэтте хьай ламаз дича гӀо. Дукха яккха еза цхьа цига. Вай парз ламаз дича суннат чӀоагӀде долаш чӀоагӀа гулаш хатта ба хьавола. Боккха маьл ба хьона чӀоагӀа. Боккха маьл ба хьона чӀоагӀа. Цудухьа маьждиге Ӏа хьажа боагӀа нах Дала доккха дика Ӏояздир хьона. Аьрда когах дика Ӏояздир хьона, аьрда когах къина гешт дир хьона. Къа деце цхьаькха дика Ӏояздир хьона, яхаш дола къамаьлаш Элчан цӀерагӀа дукха хьадоагӀа. Цудухьа ламаза хьай отталехь ламаз эцар цӀенде деза. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. Шух цхьанне ламаз карадаьнначул тӀехьагӀа цо ламаз ийца хьадай меттала ламаз къоабалдергдац. Цудухьа Къуръан чу Дала из ламаз дувцача метташка йоах: إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم. وأيديكم إلى المرافق, вар, шоай ламаза шоаш дӀаотталейрий, йоах Дала. Йовхьамаш йиллаш, шоаш ламаз кара деций. Кулгаш диллаш, пхьарс чу а лоацаш. وامسحوا برؤوسكم, керташта масхь делаш, وأرجلكم, когаш буллаш. Когаш буллаш. Цудухьа цу аятагахь Дала белгалдаьд ламаз эцара парзаш. Ламаз эца волча саго ялх хӀама кхоачашдича мара ламаз хьахилац цун, йоах имам ШафиӀийчо, эггара хьалхара нийят ду Ӏа. Аз нийят дир парз ламаз эца яхаш бола чӀоагӀам дега чу Ӏочуэттархьама. Багах дӀаалар суннат да, мустахьаббун да. Суннат яхар фу яхилга да? Суннат яхар السنة والمستحب والنفل والتطوع والمرغوب فيه والمندوب яхаш дола дешаш, цхьа маӀан долаш дола дешаш да Ӏарбий меттагахь. ФикъхӀ яхаш дола Ӏилмангахь. ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه. Ӏа хьадеш Дала маьл луш, ца деш бехк боацачох оал из. Цхьаболчар дӀа суннат дац из, мустахьаб да из аьле, цхьа дийшар саго яккха из ши моттиг. Терминаш я уж Ӏаламнаха. Суннат яхар мустахьаб яхар да, ер Дала хаьдда де йоахац хьога, но Ӏа дой Дала маьл лу хьона. Цудухьа багах хьаалар маьл болаш да хьона, декхар вац хьо. Хьанаб из маьл? Хьал тахан бидӀат да яхаш дола къамаьл юкъе даьннад. Цхьан саго ГӀаьзико аьннад аьнна хезад цунна, малав хац цунна ГӀаьзико из аьннар. Хьал вай дезал лорабе. Ваш дикъе зулам хьачу ца доалийташ, ваххабизм хьачу ца йоалийташ, шиизм хьачу ца йоалийташ, хьабашиташ хьачу ца боалийташ доахк вай. Дукха даха шоай дезал лорабе. Хьачу бабба шоана, ваххабиташ хьачу бабба шоана, шииташ хьачу бабба шоана. Тха бала бац ма яха. Бала ба хьа, укх юрта мел вагӀачун бала ба шоана, юрта мел вагӀача сага. Бала ба шоана. Кхоана шоллагӀа маьждиг хьаде деза аьнна болалой бала хургба шоана вай. Шо бусалба дац аьнна дуллой бала хургба шоана вай. Из болабалалехь, дий хьона, шоай моттиг е, нах дӀакхетабе. Моттиг е. Шоай дезалашта доал де. Хьал, шоай дезалашта доал де. Уйла тӀаяхийта, теркам тӀабахийта. Лоалахочо фу йоах хьажа, воӀо, йоӀо, даь-веший воӀо фу йоах хьажа. Тайпан юкъе хьай цхьа саг хьаэттачул тӀехьагӀа тха бала бац цӀи яхаш хьажа. Цу юкъе зулам хилараш, цӀи ялаш шоаш кхоа гӀоргдолча тайпара чугӀо хьажа. Зулам да шоана из. Дингахьа доаца хӀама юкъе хьачудалар дий, зулам да шоана. Даьла возаллар, тахан ваххабисташи, шииташи, тахан даггара хьабаржа латт шоана уж. Хьабашиташи кхо тоаба я, вот, бусалба наьха тоабаш я уж. Но амма бакъда, оаха лелабер мара бац из, пайхамаро лелабаь никъ, юхе мел буса бусалба нах тилабенна ба яхача, кхоккхе тоаба. Шоайла тӀом бергболаш, вайца тӀом бергболаш ба кхоккхе тоаба. Хьал цу тайпара вай кӀаьнкаш санна кхий ба вай яхар. Вай لا إله إلا الله محمد رسول الله багах да аьнна, къулбехьа дӀаверзаш, къулбехьа вай ер лораеш волаш, КаӀбата тӀаверзаш волаш, пхи ламаз Даьла парз да яхаш, пхи ламаз хьадеш волаш, вай урс Ӏохьакха хӀама юаш волаш, латташ вола саг вий, бусалба саг из ва, из ва вай дина воша яхар. ТӀарикъатах хьо вале, тӀарикъатах хьо ца вале, моллагӀа мурдех хьо вале, моллагӀа тоабах хьо вале. Дера из Ӏодойта тха дина воша ва хьо, а шо вежарий дац, шо бусалба нах дац яхар, дера хьо моастагӀа ва, тӀаккха дина моастагӀа ва хьо. Бокъо яц хьа ала, хьал цу хӀамах ларде. Багах нигат дӀаалар бидӀат дац шоана, Даьла Элчан суннат да шоана. Мичахьара денад из? Хьажоли Ӏумрати деча метташка багах дӀаяхад Элчан асхьабаша, пайхамара хьийха, хьажоли Ӏумрати морг дахьа мархи ламази ламаз эцар, йоах имам ШафиӀийчо. 1231 шера дӀакхалхав имам ШафиӀий. Вай мазхӀаба да, ахӀлу сунна вал жамаӀат болчар имам, насиру ахӀли сунна, ахӀлу сунна болча тоабан гӀончий болаш, Даьла бӀоагӀа болаш, дин лорадеш латта волаш вола Ӏалам саг. Дунено ма кӀорло да. Цо хьийха никъ бидӀат да, новшество да яхаш Ӏа, тахан хьа а вена аз, Къуръан хьадеша ца ховш. Хьал цу хӀамах лорале ях аз, уйла еча наькъа тӀа ях аз. Но амма бакъда из багах дӀаалар суннат дац йоах кхаь мазхӀабо. Вай ях из багах дӀаалар суннат дац яха мазхӀаба чу воаллаш ва хьо, тха дина воша ва хьо, но бидӀат да из йоахац цар. ШоллагӀа волча имамо аьннад из дӀа, ший безам болчо ала, но цо яхар деча хӀама суннат да йоах, хьал иштта баха безаш ба вай Ӏаламнах башбен оагӀув дӀа. Хьал цу хӀаман уйла е. Багах дӀаалар суннат да. Цул тӀехьагӀа кхозза кулгаш дилар суннат да. Хьал ши нигат де деза шоана ламаз эцаш хана. Суннат нигат де, парз нигат де. ХӀана аьлча парз маьрша, хӀанз вай Ӏийса парз маьрша, батагара дӀадолалу вай. Батагара дӀадолалу вай. Эггара хьалха парз маьже батт я, но амма бакъда батт иллехь кулгаш дилар суннат да, бага хий къарзар суннат да, мерача хий къарзар суннат да. Аз нийят дар, ламаз эсараш парзаш кхоачашде аьнна Ӏа нигат даьчул тӀехьагӀа, е ши суннат хьаделургдац хьона, бага хий къарзари, мерача хий къарзари. ХӀана? Ӏа кулгаш дилла, Ӏа бата хий хьатӀакхоачашдеш, борд тӀадиллаш, батт дилла дӀаволавалар хьо, шин сунната моттиг дӀаяьлар хьа. Цудухьа кулгаш диллача хана нигат де деза Ӏа. Аз нийят дар, ламаз эсара суннаташ кхоачашде. Ламаз эсара суннаташ кхоачашде. Цул тӀехьагӀа «بسم الله الرحمن الرحيم» алар суннат да дӀаволалуча хана. Кхозза кулгаш дилла, сивак хьакха, цул тӀехьагӀа бага хий къарза, мерача хий къарза, багеи мерачеи хий къарзача хана тӀоара юкъача Ӏочу а детта, ах бага къарза, Ӏо а мохк даь, вож ах мерача къарзар суннат да. Иштта. Цул тӀехьагӀа батт диллача хана аз нийят дар, ламаз эца аьлча тоъ, аз нийят дар, ламаз эцара парзаш кхоачашде аьлча тоъ. Иштта нигат даь, цул тӀехьагӀа батт дилла Ӏа, кхозза кулгаш, кхозза батт дилла Ӏа, лергаш дуллаш цунца. Укх метташка кхаьча къамарг дуллаш, парзи суннат бола болх ба из. Цул тӀехьагӀа аьтта пхьарс бул Ӏа, укх метташка хьатӀакхаччалца хьал, укхаза хьатӀакхаччалца. Укхаза кхаччалца булар парз да, укхаза кхаччалца булар суннат да. Е моттиг нуре лепаш хургья махьшаре хьавоагӀаш хана. ТӀаккха шоллагӀа пхьарс иштта бул Ӏа. Цул тӀехьагӀа керта мас ду Ӏа, кулгаш тӀа иштта тӀехьашка дахе. Ну, мосаш йоккха яле мара хьалхашка хьахьакха деза цхьа, иштта Ӏа дӀахьакхача, мас цкъа даьргва, кхозза из болх бар суннат да хьона. Шин лерга керта хий хьаийца, кхозза лергашка хий къарзар суннат да хьона. Цул тӀехьагӀа когаш аьтта ког хьалхагӀа, аьрда ког хьалхагӀа, кхозза-кхозза булар суннат да хьона, парз да хьона, аьтта ког хьалха булар суннат да, ну, укхаза кхаччалца ког хьалха булар суннат да. Тхьовра пайхамара аьннад, укхаза кхаччалца парз да. Маьхьсаж тӀадувхаш из вале, пезгаш тӀадувхаш из вале, пезгашта мас дича йисте воалл из, мас дар цкъа мара дац пезгашта, кхозза мас дар суннат дац пезгашта, цкъа мас дар мара суннат дац. Иштта ламаз ийца а ийца, йисте ваьнна саг, йоах Ӏусман ибн Ӏаффана, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара аьлар, цун дегӀа тӀа гӀолла цо мел даь къинош дӀаарадоал цун, мӀарашта кӀал гӀолла тӀехьа кхаметтале цо мел даь. Цул тӀехьагӀа цо дуӀа дой: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين», яхаш дола цо дуӀа дой ма, лакхе волча Дала бахка ялсмален ниӀ хьаелча аьнна Элчан къамаьл доагӀа. Из суннат да, кхозза «إنا أنزلناه في ليلة القدر» яхаш дола сурат дешар суннат да, Ӏаламнаха белгалдаьд из. Ибн Хьаджар аль-ХӀайтами яхаш волча имама белгалдаьд из, суннат да вай мазхӀабагахь аьнна. А ламаз хӀара маьже йолча хана деш дуӀаш да, кулгаш дуллача хана деш дуӀаш тӀаккха дуӀа да: «اللهم احفظ يدي عن معاصيك كلها». Веза Даьла, Ӏаьса мел долча хӀамах ши кулг лораделахь са, яхаш. Бага хий къарзача хана деш дола дуӀа да: «اللهم طهر قلبي من الشرك والنفاق». Веза Даьла, керасталагӀеи, мунафикъалагӀеи, риаӀагӀеи, моттаргӀеи дог цӀенделахь са. Мерача хий къарзача хана дешаш дола дуӀа да: «اللهم أرحني من رائحة الجنة». Веза Даьла, ялсмален хьаж кхетийталахь сона, ялсмале вахийталахь со. Юхь елача хана деш дола дуӀа да: «اللهم بيض وجهي بنورك يوم تبيض وجوه وتسود وجوه», я АллахӀ. Веза Даьла, юхь кӀайелахь са кхоана доагӀача къематден чухь, ювхьамаш Ӏаьржа лучи, кӀай лучи дийнахьа. Бусалба наьха ювхьамаш кӀай нуре хургья, кераста наьха, мунафикъ наьха ювхьамаш Ӏаьржа хургья, цу дийнахьа бусалба нахах велахь. Аьтта пхьарс буллача хана: «اللهم أعطني بكتابي، اللهم أعطني كتابي بيميني وحاسبني حسابا يسيرا». Веза Даьла, тептар аьтта бе далахь сона, хьисап дайе атта делахь сона. Аьрда пхьарс буллача хана: «اللهم لا تعطني كتابي بشمالي ولا من وراء ظهري». Веза Даьла, аьрда бе тептар ма далахь сона, букъ тӀехьашкара тептар ма далахь сона. ХӀана? Аьтта бе тептар луш бусалба нах ба, аьрда бе тептар луш кераста нах ба, букъ меш тӀехьашкара лелаш мунафикъ нах ба. Е шиъ жожагӀате чу вода, ер мара ялсмале водац. Керта мас деча хана: «اللهم حرم شعري وبشري على النار». Веза Даьла, са чои, са цӀоки жожагӀатенах хьарам делахь. Лергашта мас деча хана: «اللهم اجعلني من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه». Веза воккха хинна вола Даьла, дика къамаьлашка ла а дувгӀаш, дикача къамаьла мара тӀехьа дӀа ца водачарех велахь со. Дика хӀама мара хьа ца эцачарех велахь со. Когаш буллача хана: «اللهم ثبت قدمي على الصراط يوم تزل فيه الأقدام». Веза-воккха хинна вола Даьла, сирата тӀара когаш лувш а лувшаш, нах чулегаш дийнахьа жожагӀате соцабелахь са ши ког, аьнна, из дуӀа да из. Но амма бакъда Элчангара хьадена дац из дуӀа. Иштта укх метташка е дуӀаш иштта яха аьнна дац пайхамаро. ХӀанз вай хьадийца дуӀа. МаӀанаш хоза дола дуӀаш да, дика дуӀаш да, даха йиш йолаш дуӀаш, тӀекхийра дуӀаш да. Цудухьа имам Нававийс йоах Азкар яхача жайна чу, Минхьажу ТӀалибин яхача жайна чу, цул хьалха дӀаваха цу РафиӀийчо, ГӀазалийчо, цар Ӏадийца дуӀаш хьоаха ца деш дӀадаьхадар аз, хаьдда хьадис ца доагӀан тӀа. Цун маӀан фуд? Дуккха вайцигара даккхийта из. Имам Нававийчо дуӀа ма де аьннад, йоах из, тӀера цун дуӀа ма де аьнна. Цо йоах, е дуӀа дӀадийха дац хьогара пайхамаро. Ер Ӏа ца а деш хьо Ӏийначул тӀехьагӀа Даьла Элча суннат кӀалхьардитад Ӏа яхаргдац хьога, яхар а яхаргдац. Но суннат дий хьона ер де, суннат да де. Махьалла чу хьана мустахьаб да из. МоллагӀа йола заман чу, моллагӀа йола хана чу хьо дуӀа де йиш йолаш ва хьо, а ламаз эцаш воаллача хана хӀаьта-вета а дуӀа де йиш йолаш ва хьо. Вай дӀадахача пӀаьраска дийнахьа хьоахадар-кх. Цул хьалха дахача пӀаьраска дийнахьа хьоахадар. БидӀат яхар фу яхилга да? БидӀат яхар, новшество яхар фу яхилга да? Из имам, вай мазхӀаба да ШафиӀийчо хьадаьшад из. «ما أحدث وخالف كتابا أو سنة أو أثرا فهو بدعة مذمومة، وما أحدث من الخير ولم يخالف كتابا ولا سنة ولا أثرا فليس بمذمومة، بل هو محمودة». Пайхамаро дийца долаш дола керда юкъе даьха хӀамаш тилбенна никъ ба шоана, тилбенна никъ жожагӀате ба шоана, йоах пайхамаро. Цига пайхамаро дийца къамаьл да, йоах. Керда юкъе даьккха, Къуръана духьал долаш, керда юкъе даьккха, пайхамара къамаьла, сунната духьал долаш, керда юкъе даьккха, асхьабаша леладаьчоа духьал долаш, бух боацаш дола хӀама да пайхамаро дийцар, йоах ШафиӀийчо. Из тилбенна никъ ба, жожагӀате ба, хьарам хӀама да из. Но амма бакъда, йоах, хьал шоллагӀа йоах цо: «ما أحدث من الخير». Наха хьаюкъе даьккха дика хӀама да, йоах. Къуръана духьал дац, сунната духьал дац, асхьабаша леладаьчоа духьал дац. Бух чубодаш да, из-м леладар маьл болаш, суннат долаш да. Цудухьа Ӏарбий мотт «كل محدثة» аьнна да. МалагӀа? Цига мишта доаладаьд из хьа? «عام أراد به الخصوص» оал цох. Деррига керда юкъе даьккхар аьнна хьаоалаш дола къамаьл, Къуръана, сунната, са наькъа духьал долаш оаш юкъе даьккха хӀама яхаш дола маӀанаш тӀехьара маӀан да из. Из тилбенна никъ ба. Цудухьа дӀа ламаз деш воллача хана «سمع الله لمن حمده» аьнна рукуӀера хьал ма вирзингехь, пайхамара валлахӀи хьийха доаццашехь, цхьа дуӀа даьдар-кх пайхамара асхьабех саго: «حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات ملء الأرض», аьннадар цо. Салам долча йоах пайхамаро: 33 дукха малейк бӀарга ма дайра сона, ший-ший хьалха маьл дӀаязбехараш дика хӀама дар Ӏа даьр. Хьал, ши бух хьахьекхар цу хьадисагахь пайхамаро, хьадис сахьихь да, имам Бухаре да хьадис. Цхьа бух, тахан дийнахьа денз из тасбихь суннат я, шоллагӀа, валлахӀи аз хьоахаяь еце, шийгара моллагӀа волча саго ламаз деча хана, ламаз эцача хана а дуӀай тасбихьи Ӏочуоттаяь яккха йиш йолаш ва хьо, из никъ ба хьона аз шоана хьийха яха маӀан хьадаьлар цун. Цудухьа мустахьаббун да цу метташка дуӀаш дар яхаш вай, хӀана, моллагӀа йолча заман чухь дуӀаш дар суннат да, пайхамаро ламаз деча хана дуӀа Ӏочуоттае мегаргда хьона аьнна, а ламаз эцача хана тем более оттае мегаргда хьа дуӀа яхаш дола маӀан хьадоал цун. Цудухьа хьажал, уж вай боккхийча наха вайна хьийха-хьийха, хьал, вай боккхийча наха хьийхад уж яхар малув хой хьона? Имам ГӀазали, 900 шу хьалха хинна волаш. Вай боккхий нах, вай бусалба нах ба хьона, тхьовра асхьабаш кхебаь, табиӀинаш кхебаь, вай 1200 шера, 300 шера хьабоагӀаш болаш боккхий нах, цар леладаьд, цар леладаьд из йоах цо. ШарӀагахьа мег, мег, фу оал вай цох, суннат да. Цул тӀехьагӀа ши ракаӀат суннат ламаз Ӏадича, иштта ламаз ийца, е дуӀаш де, ши ракаӀат суннат ламаз Ӏадича, Ӏа мел даь долаш дола къиношта АллахӀа гешт дергда хьона. Ну, тхьовра вай аьннача тайпара доккхий къинош деш веце, наьха хьакъ хьокха ца доалле. Даим леладеш топан цхьа зӀамагӀа кхаъ хьадеце, е тӀаккха-м Дала гешт дергдац. Цо лоро